learn one table. 1 1 ja 1. 1 2 ja 2. 1 3 ja 3. 1 4 ja 4. 1 5 ja 5. 1 6 ja 6. 1 7 ja 7. 1 8 ja 8. 1 9 ja 9. 1 10 ja 10. 1 1 ja 1. 1 2 ja 2. 1 3 ja 3. 1 4 ja 4. 1 5 ja 5. 1 6 ja 6. 1 7 ja 7. 1 8 ja 8.